A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx, Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv mbuo orqc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Leiz-baaix hmz mbuo, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo mangc yiem Da'nyeic Ko^lin^to. Ih zanc mbuo daaih taux 11 zaang, yiem 16 yiemc mingh taux 33 yiemc. Mienh muoz-doic, jiex daaih i norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux zien gong-zoh caux jaav nyei gong-zoh. Yiem naaiv norm jiu-baang fai yiem Ko^lin^to naaiv maaih deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai jaav nyei gong-zoh bieqc jiu-baang mingh, ceux lunc jiu-baang, zoux bun jiu-baang mienh muoz bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong, gorngv ninh se benx jaav nyei gong-zoh. Weic naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv mangc taux zien gong-zoh, jaav gong-zoh se hnangv haaix. Liuz nor mbuo ih zanc mbuo daaih taux 11 zaang 16 yiemc mingh taux 33 yiemc nor, mbuo buatc taux zien gong-zoh buangh nyei siouc kouv nyei jauv, fai zien gong-zoh dongh ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei zien fin-saeng siouc kouv weic kuv fienx se hnangv haaix nor. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor bun mbuo koi. Da'nyeic Ko^lin^to orqc, 11 zaang 16 yiemc mingh taux 33 yiemc. Ging-Sou se ndaauv deix nyei, mv baac yie oix doqc liuz dangh mbuo oix lomh nzoih mangc dongh longc jienv nyei dorngx. Yiem ndau wuov 16 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaix yie zoux mienh hngongx mienh. Mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh hngongx mienh nor, tov meih mbuo sueih yie zoux hnangv mienh hngongx mienh, yie ziouc haih bungx deix waac-maux. Yie ih zanc gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz ei Ziouv Yesu oix yie gorngv, se hnangv mienh hngongx mienh bungx waac-maux ceng ganh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux. Yie oix fih hnangv nyei zoux aqv. Meih mbuo cong-mengh haic cingx daaih a'hneiv diev jienv muangx mienh hngongx mienh. Weic zuqc haaix dauh aapv meih mbuo bouh ninh, haaix dauh zoux bun meih mbuo zuqc kuei, haaix dauh pienx meih mbuo, fai taaih ninh ganh zoux hlo, fai mbaix meih mbuo nyei hmien, meih mbuo yaac diev jienv sueih ninh zoux. Yie nyaiv haic oix zuqc nyiemc yie mbuo daamv faix, maiv haih hnangv naaic nor zoux. Maiv gunv haaix dauh gaamv bungx waac-maux gorngv haaix nyungc, yie gorngv hnangv mienh hngongx mienh gorngv nor, yie yaac gaamv bungx waac-maux gorngv wuov nyungc. Ninh mbuo zoux Hipv^lu Mienh fai? Yie yaac zeiz nyei. Ninh mbuo zoux I^saa^laa^en Mienh fai? Yie yaac zeiz. Ninh mbuo zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fai? Yie yaac zeiz. Ninh mbuo zoux Giduc nyei bou fai? Yie corc zoux bou gauh longx ninh mbuo. Yie gorngv hnangv butv ndin mienh nyei waac nor. Yie zoux gong gauh kouv, zuqc wuonx loh gauh camv ninh mbuo, zuqc biaav-bin mborqv gauh camv, yaac buangh ziex nzunc katv deix daic mi'aqv. Yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin. Yie zuqc Lomaa Janx longc biaav mborqv buo nzunc. Yie zuqc mienh longc la'bieiv zong yietc nzunc. Yie yiem nzangv zuqc nzangv waaic zemh buo nzunc. Aengx maaih nzunc yie mbiouh jienv koiv-minc yietc hnoi yietc muonz. Yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh, buangh hoic maengc nyei sic camv nyei, buangh zuqc wuom hlo haic hoic maengc, zuqc janx-zaqc caangv, zuqc ganh nyei juangc fingx mienh, yaac zuqc Janx haih hoic maengc. Yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, buangh zuqc haih hoic maengc nyei sic, yaac zuqc jaav gorx-youz oix hoic maengc. Yie zoux gong kouv, diev kouv, camv nzunc yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie, jaang nqaatv. Camv nzunc yie diev ngorc, maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv, maiv maaih lui-houx zuqv. Maiv daan naaiv deix sic hnangv. Yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv, hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Maaih haaix dauh mau, yie yaac haih caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Se gorngv yie oix zuqc bungx waac-maux, yie oix bungx waac-maux gorngv bun cing yie mau wuov nyungc sic hnangv. Ziouv Yesu nyei Die, Tin-Hungh, dongh oix zuqc yietc liuz ceng nyei Tin-Hungh hiuv duqv yie maiv gorngv-baeqc. Yie yiem Ndaa^matv^gatc Zingh wuov zanc, yiem Aa^le^tatv Hungh nyei buoz-ndiev nyei saeng-ziouv paaiv baeng zuov zingh oix mborqv yie, oix zorqv yie. Mv baac maaih deix mienh longc domh baatv bungx yie gan zingh laatc nyei fong muonh njiec, yie ziouc biaux ndutv ninh nyei buoz-ndiev mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, yaac zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien, nyiemc gorngv meih se mbuo nyei Tin-Hungh, nyiemc gorngv meih se benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo jouh meih tov Singx Lingh tengx bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, tov meih gunv jienv yie ih hnoi zunh naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou, zunh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, duqv muangx liuz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, bun ninh mbuo sin zaangc lingh wuonh haih souv jiez sin daaih, hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix dauh tuix bouc zuqc siouc kouv zuqc ging-borqc, tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou orn ninh mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, dongh ninh mbuo buangh nyei jauv se weic oix bun ninh mbuo henv faaux, weic bun Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun Ziouv nyei mengh duqv taaih, duqv bouh hlang jiex yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aac, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv siouc kouv nyei jauv se benx ba'tong dongh Tin-Hungh njaaux. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh mv zeiz weic bun mbuo duqv njoux, weic bun mbuo biaux siouc kouv nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen se oix zuqc buangh siouc kouv, mv baac gunv bungx hnyouv weic zuqc Yesu hingh jiex naaiv baamh gen. Weic naaiv mbuo buangh siouc kouv nyei ziangh hoc mbuo haih duqv hingh jiex se gorngv mbuo kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Yaagorpc Sou yaac fiev jienv gorngv, orn hnyouv sienx Ziouv nyei mienh, dongh siouc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc funx benx njien-youh. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv naaiv funx benx njien-youh se gorngv mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Mienh muoz-doic, weic bun mbuo haih benx dunh yunh nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Weic naaiv bun cing gorngv haaix zanc mbuo siouc kouv, se benx Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo duqv siouc kouv. Mv baac Tin-Hungh oix tipv qaqv, oix bun mbuo duqv hingh jiex. Maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo siouc kouv jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, zien gong-zoh se buangh nyei siouc kouv. Zien Giduc mienh se oix zuqc buangh siouc kouv. Hnangv naaic haaix dauh dongh zunh kuv fienx njaaux gorngv sienx liuz Yesu maiv zuqc buangh siouc kouv, zeiz nyei mbuo mv zuqc buangh siouc kouv, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zuqc siouc kouv yiem deic nyuoqc, zeiz nyei, mv zuqc daaih ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo faaux tin-dorngh. Mv baac dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buangh nyei siouc kouv, mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh, tengx mbuo haih diev duqv hingh, tengx mbuo haih maaih jauv siex duqv cuotv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu nyei maengc. Ziouv Yesu naaiv baamh gen, Yesu mv zeiz njien-youh orn-lorqc mv buangh siouc kouv, maiv maaih. Ziouv Yesu yaac zuqc mienh ging-borqc, Ziouv Yesu zuqc mienh hoic taux daic. Mv baac dongh Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc se buangv nzengc njang-laangc, maiv zuqc daic, maiv zuqc siouc kouv aqv. Mv baac taux Yesu, dongh Yesu yiem baamh gen benx baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu yaac zuqc siouc kouv weic haaix diuc? Siouc kouv weic bun meih caux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Siouc kouv bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv fih hnangv nyei mbuo buatc taux Baulo nyei maengc fih hnangv nyei. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux ninh zoux gong-zoh, ninh buangh nyei siouc kouv se hnangv haaix. weic ninh nyei siouc kouv se weic kuv fienx jangv yaac weic kuv fienx mingh taux norm-norm dorngx. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix weic longc ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Tin-Hungh ginv ninh yiem Gong-Zoh sou da'betv zaang da'juov zaang, dongh Tin-Hungh ginv ninh wuov, Tin-Hungh mbuox ninh gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx. Liuz naaiv mbuo buatc taux Ko^lin^to ninh duqv gorngv taux ninh buangh nyei siouc kouv ndongc haaix camv. Yiem naaiv lungh ndiev hnamv daaih, maiv maaih haaix dauh fai maaih yaac zoqc nyei dongh zuqc siouc kouv ndongc Baulo. Mv baac ninh se laengz zingh Tin-Hungh, ninh nzutv nzunv buatc ninh gorngv taux ninh se zien gong-zoh dongh zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx. Mv baac jaav gong-zoh dongh yiem Ko^lin^to naaiv norm ziangh hoc hoic fai ngongh-baeqc fai gorngv nduov jiu-baang mienh muoz. Weic naaiv ih hnoi yie oix mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic duqv lomh nzoih caux jienv mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Longc naaiv yiemc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Longc naaiv yiemc Ging-Sou dorh daaih benx nyungc zeiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh fai zoux Ziouv nyei gong fai zoux zien gong-zoh fai fin-saeng nyei mienh oix zuqc buangh nyei siouc kouv se hnangv haaix. Liuz, siouc kouv weic kuv fienx, dongh Baulo zuqc siouc kouv weic ninh zoux kuv fienx, ninh buangh nyei siouc kouv se haaix nyungc, dongh bun ninh siouc kouv? Naaiv deix siouc kouv bun jiu-baang aengx hiaangx jienv mingh se maaih haaix nyungc? Weic naaiv da'yietv, siouc kouv weic kuv fienx. Da'yietv, Baulo gorngv haaix nor? Zuqc mienh funx benx mienh hngongx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuqc mienh funx benx mienh hngongx mienh, mangc piex zuqc hoic, naaic se benx yietc nyungc siouc kouv. Zeiz nyei fai? Baulo gorngv yiem 16 yiemc, Yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh maiv dungx laaic yie zoux mienh hngongx mienh, mv baac meih mbuo funx yie zoux mienh hngongx mienh nor, haaix nor? Ninh cingx daaih gorngv yie, ninh oix gorngv ei mienh hngongx mienh nyei waac gorngv. Maaih mienh, maaih jaav gong-zoh nduov jiu-baang funx Baulo se benx mienh hngongx mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih yiem 16 mingh taux 23, ninh cingx daaih gorngv, Hnangv naaic, tov meih mbuo muangx mienh hngongx mienh gorngv nyei sic. Mienh hngongx mienh zoux nyei jauv se hnangv haaix? Yiem 17 ninh gorngv, Yie ih zanc oix gorngv naaiv deix waac se maiv zeiz yie ei Ziouv Yesu aengx oix yie gorngv, se hnangv mienh hngongx mienh bungx waac-maux haaix nor. Mienh hngongx mienh nyei jauv se ceng ganh bungx waac-maux. Weic naaiv se gorngv meih mbuo funx yie benx mienh hngongx mienh nor, yie oix longc mienh hngongx mienh nyei za'eix weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mienh hngongx mienh nyei jauv se zoux hnangv haaix, weic njaaux taux dongh zoux hngongx nyei mienh. Mienh hngongx mienh zoux nyei jauv se ceng ganh. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo benx yietc dauh dongh ceng ganh nor, bun cing mbuo se mienh hngongx mienh. Weic naaiv Baulo oix longc naaiv nuqv jienv mbuox taux jaav gong-zoh ih zanc ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh se gauh longx Baulo, bun cing ninh mbuo se mienh hngongx mienh. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv, Yie oix longc mienh hngongx mienh zoux nyei sic njaaux ninh mbuo, njaaux jiu-baang bun hiuv duqv gorngv mienh hngongx mienh zoux nyei jauv se ceng ganh. Liuz yiem 18 hnangv nor gorngv, Weic zuqc maaih mienh camv nyei ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux. Yie oix fih hnangv nyei zoux aqv. Mienh hngongx mienh ei baamh mienh nyei eix zoux, ei baamh mienh nyei eix bungx waac-maux. Naaiv se mienh hngongx mienh zoux nyei sic. Baulo cingx daaih gorngv, Hnangv naaic yie oix hnangv naaic zoux aqv. Weic bun cing gorngv mienh hngongx mienh zoux nyei za'eix ei aapv eix fai ei baamh mienh nyei eix zoux, naaiv se maiv horpc Tin-Hungh. Liuz aengx hnangv nor, 21 mingh, Yie nyaiv haic oix zuqc nyiemc yie mbuo dangv faix maiv haih hnangv naaic nor zoux. Naaiv se Baulo gorngv ninh hnyouv, ninh maiv haih hnangv mienh hngongx mienh zoux. Ninh haiz nyaiv haic haih zoux ceng ganh, ninh haiz nyaiv haic haih zoux bungx waac-maux. Mv baac maaih jaav nyei fin-saeng, jaav nyei gong-zoh yiem jiu-baang gorngv naaic deix jauv ceng hlo zoux maux. Ninh mbuo maiv duqv liemh naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo maiv duqv jiex gorn-ndoqv naaiv norm jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh mbuo zoux maux ceng hlo. Baulo gorngv ninh haiz nyaiv haic, maiv haih hnangv naaic zoux. Mienh muoz-doic, taaih ganh zoux hlo, bouh ganh nyei jauv cong-mengh maaih mengh dauh longx. Yiem 22 taux ninh mbuo zoux hnangv Giduc nyei bou fai? Baulo cingx daaih gorngv, Meih mbuo benx I^saa^laa^en Mienh fai? Ninh yaac benx nyei. Meih mbuo benx haaix nor Hipv^lu Mienh fai? Ninh yaac benx nyei. Meih mbuo benx haaix nor Mben^yaa^min fai? Ninh yaac zoux nyei. Apc^laa^ham nyei zeiv-fun fai? Ninh yaac zeiz. Weic naaiv ninh mbuo yietc zungv dongh jaav gong-zoh gorngv nyei ninh mbuo benx wuov benx naaiv. Baulo yaac fih hnangv nyei maaih nzoih naaic deix jauv, mv baac ninh maiv duqv bungx waac-maux gorngv taux ninh maaih ninh benx nyei jauv. Mv baac zuqc mienh funx ninh benx mienh hngongx mienh, weic zuqc ninh maiv duqv ceng hlo, maiv duqv gorngv taux ninh maaih fai ninh benx hnangv haaix. Ninh zuqc siouc kouv zuqc mienh funx benx mienh hngongx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv haaix dauh funx mbuo benx mienh hngongx mienh weic kuv fienx, meih gunv buangv hnyouv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh weic kuv fienx a'hneiv benx mienh hngongx mienh. Mienh muoz-doic, meih ni a'hneiv nyei fai? Weic kuv fienx a'hneiv benx mienh hngongx mienh fai? Baulo weic kuv fienx a'hneiv benx mienh hngongx mienh. Jiex mingh ninh zuqc siouc kouv nyei nor, siouc kouv weic kuv fienx. Yiem nyei 15, nyei 14, yie zuqc Yiutai Mienh longc biaav-bin mborqv biaa nzunc, nzunc nzunc 39 bin oc. Mienh muoz-doic, funx gaax mbu'ziex nzunc, mbu'ziex bin. Biaa nzunc yietc nzunc 39 bin. Biaa nzunc 39 nor, yietc zungv 195 bin, mborqv 195 nzunc. Meih hnamv daaih ndongc haaix mun, haih yiem duqv nyei fai? Za'gengh siouc kouv haic, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo funx. Ninh yaac mv daan naaic zuqc Lomaa Janx hnangv nor mborqv buo nzunc. Ninh naaiv Yiutai Mienh yaac hoic ninh. Lomaa Janx mv zeiz Yiutai Mienh nyei fingx yaac hoic ninh. Mienh longc la'bieiv zong yietc zuqc nzangv hnangv nor, waaic zemh buo nzunc, aengx maaih nzunc hnangv nor, zuqc mbiouh jienv ninh mbuo koiv yietc hnoi yietc muonz. Naaiv deix siouc kouv camv haic. Yiem nyei 16 hnangv naaiv gorngv, yie zanc-zanc oix zuqc cuotv jauv mingh buangh hoic maengc sic. Haaix zanc cuotv jauv mingh zunh kuv fienx, haaix zanc mingh zoux gong nor oix zuqc hoic maengc aqv. Maiv gunv yiem wuom, buangh wuom hlo haic hoic maengc zeiz aqv. Janx-zaqc caangv, ganh fingx mienh Janx yaac hoic. Maiv gunv yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv. Mienh muoz-doic, yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, bun cing gorngv mingh taux haaix yaac buangh mienh zuqc hoic ninh nyei maengc. Mingh taux haaix, maiv yiem mungv, yiem zingh, yiem lomc, yiem ndau wuov wuom gu'nyuoz, yiem geh jienv nzangv yaac zuqc hoic. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh zuqc hoic ndongc duqv naaiv maaih nyei fai? O, peix fuc haic Baulo nyei maengc. Tin-Hungh za'gengh longc ninh. Hnangv mbuo baamh mienh gorngv taux mbuo ganh oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh ni, mbuo zuqc mienh hoic siouc kouv nzunc baav hnangv mbuo duqv haiz tuix bouc gorx zeiz nyei fai? Haiz maiv haih, haiz zoux Tin-Hungh nyei gong haiz maiv maaih qaqv. Mv baac Baulo nyei maengc benx nyungc zeiv dongh ninh zuotc Ziouv Yesu. Ninh gorngv yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, zanc-zanc maaih mienh hoic ninh nyei maengc, mv baac ninh mv namx hnyouv. Ninh buangh siouc kouv nyei jauv se weic kuv fienx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih buangh siouc kouv, maiv gunv meih yiem zingh, yiem lomc, yiem koiv, yiem mungv, yiem haaix, buangh nyei siouc kouv, mv baac weic kuv fienx jangv mingh nor, meih gunv a'hneiv tov Tin-Hungh gunv bun Singx Lingh tengx dorh mbuo haih jiex duqv mingh. Liuz yiem nyei 17 ninh mv daan hnangv naaic, ninh gorngv, zoux gong kouv weic kuv fienx. Baulo benx yietc dauh dongh siouc kouv weic kuv fienx. Ninh zoux gong kouv weic kuv fienx. Nyei 17 ninh gorngv, yie zoux gong kouv, diev kouv, camv nzunc yie maiv duqv m'njormh, hnyouv sie jaang nqaatv, camv nzunc yie diev ngorc yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc, diev juangv maiv maaih lui-houx zuqv. Mienh muoz-doic, mbuo maaih haaix dauh buangh jiex naaiv deix jauv nyei fai? Se gorngv mbuo buangh nor, benx ba'tong nyei, dongh zien gong-zoh, zien fin-saeng, zien Giduc mienh buangh nyei kouv naanc, mv baac weic bun Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo nyei maengc mbeux cuotv, yiem mbuo nyei maengc ziux njang cuotv, bun mienh duqv buatc gorngv, o, naaiv dauh mienh siouc kouv ndongc naaic, ninh yaac maiv guangc Tin-Hungh, ninh yaac aengx sienx longx Tin-Hungh, bun mienh duqv buatc gorngv ninh benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, biux mengh ninh benx yietc dauh dongh benx jaaix haic nyei mienh, maaih jaax-zinh haic nyei mienh, weic zuqc ninh maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc. Kouv nyei jauv maiv haih bun ninh guangc Tin-Hungh. Naaiv se siouc kouv weic kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz gorngv hnamv taux biaux siouc kouv nyei jauv. Zeiz nyei, Tin-Hungh bun mbuo sienx duqv cuotv. Mbuo mouz laanh mienh maiv dauh oix buangh siouc kouv nyei jauv, maiv dauh oix zuqc siouc kouv, zeiz nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo buangh nyei siouc kouv nzunc baav, mbuo gunv a'hneiv, gunv daux gaux tov Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv haih diev duqv hingh, bun mbuo haih jiex duqv hingh hnangv Baulo nor. Ninh buangh nyei camv gau duqv saauv maiv nzoih, dongh ninh fiev yiem jienv naaiv. Naaiv Tin-Hungh a'hneiv bun ninh fiev benx Ging-Sou nyei waac se weic haaix diuc? Weic bun mbuo hiuv duqv gorngv siouc kouv nyei jauv se benx ba'tong dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc buangh. Hnangv naaic bun cing maaih haaix nyungc eix leiz? Bun cing gorngv mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx liuz Yesu zuqc mv zuqc siouc kouv aqv. Sienx liuz Yesu zuqc njien-youh orn-lorqc, mv zuqc buangh siouc kouv. Naaic se maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac, maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh bun mbuo mv zuqc siouc kouv nor, weic haaix diuc Baulo yaac fiev jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Yaagorpc yaac dengv jienv gorngv zuqc siouc kouv nyei jauv, Yesu ganh yaac zuqc siouc kouv camv gorx yiem naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se zien leiz. Naaiv se kuv fienx, siouc kouv weic Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx biaux siouc kouv nyei jauv, weic zuqc siouc kouv bun mbuo benx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Setv mueiz daaih Baulo maaih siouc kouv fai zien fin-saeng gong-zoh siouc kouv weic kuv fienx se siouc kouv weic jiu-baang, yiem 28 taux 33 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang 28 hnangv naaiv gorngv, Maiv daan naaiv deix sic hnangv. Yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv hnangv hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv yie nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv daan dongh ninh zuqc mienh hoic, maiv daan dongh mienh gorngv ninh zuqc benx mienh hngongx mienh, maiv daan ninh siouc kouv weic zuqc zuqc mienh mborqv biaa nzunc 195 bin, mv daan zuqc nzangv mbaaix, zuqc yiem wuom youh jienv ziangh hnoi ziangh muonz ngorc wuov ngorc naaiv mv duqv hnaangx nyanc. Maiv daan naaic hnangv, mv baac hnyouv kouv, guaax hnyouv taux jiu-baang yiem ninh hnyouv nzauh. Naaiv se zoux fin-saeng nyei hnyouv, fai goux jiu-baang nyei fin-saeng nyei hnyouv. Baulo benx yietc dauh dongh liepc jiu-baang camv jiex nyei fin-saeng wuov dauh fin-saeng. Zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang yaac hiuv duqv jiu-baang qiemx zuqc nyei jauv. Tin-Hungh longc ninh maaih zingh nyeic liepc jiu-baang, yaac maaih zingh nyeic goux jiu-baang, dorh jiu-baang, liuz maaih zingh nyeic hnangv haaix nor njaaux jiu-baang zueih yietv zueih nyeic liepc jiu-baang. Naaiv se zien gong-zoh dongh Baulo zoux nyei. Tin-Hungh dengv ninh, longc ninh zoux, weic zuqc ninh maaih hnyouv siouc kouv weic jiu-baang. Ninh hnangv nor siouc kouv weic jiu-baang, ninh hnoi-hnoi guaax hnyouv taux jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux fin-saeng fai mbuo goux jiu-baang nyei mienh, mbuo maiv guaax hnyouv taux jiu-baang, mbuo maiv haih zoux fin-saeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv se gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv taux hnangv haaix nor ceix sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo nyei maengc, oix bun ninh mbuo souv duqv wuonv, hnangv Baulo guaax hnyouv taux Ko^lin^to Zingh. Maiv daan Ko^lin^to Zingh hnangv, ninh gorngv taux, Yie hnoi-hnoi weic zuangx jiu-baang guaax hnyouv. Mienh muoz-doic aac, zuangx jiu-baang maiv zeiz daan Ko^lin^to Zingh hnangv. Zuangx jiu-baang aengx maaih ziex norm jiu-baang, maiv gunv Fi^lipv^poi fai ni, Ko^lo^si fai ni, Te^saa^lo^ni^gaa ni, E^fe^so ni, naaiv deix yietc zungv jiu-baang dongh ninh maaih buonc duqv liepc fai duqv zunh kuv fienx liuz maaih jiu-baang faaux daaih, ninh zungv guaax hnyouv taux naaiv deix jiu-baang. Maiv daan Lomaa Zingh jiu-baang, ninh maiv duqv mingh liepc wuov norm jiu-baang, mv baac ninh haiz maaih sienx Ziouv nyei mienh yiem wuov, ninh zungv guaax hnyouv liuz fiev Lomaa Zeiv wuov buonv Ging-Sou mingh taux orn hnyouv bun Lomaa fai Giduc Mienh yiem Lomaa Zingh maaih gorn-ndoqv wuonv taux sienx fim nyei jauv, weic zuqc ninh maiv duqv mingh liepc wuov norm jiu-baang, mv baac haiz maaih mienh sienx Tin-Hungh yiem wuov norm jiu-baang duqv liepc faaux. Ninh guaax hnyouv taux wuov deix nyei sienx fim, ninh cingx daaih fiev sienx fim nyei gorn-ndoqv longx haic nyei yiem Lomaa Sou, weic bun Lomaa nyei Giduc Mienh duqv doqc taux zoix yungz daaih nyei jauv, duqv hiuv mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh guaax hnyouv taux zuangx jiu-baang. Mienh muoz-doic, naaiv se Baulo nyei maengc, naaiv se zien gong-zoh nyei maengc, naaiv se zien fin-saeng, zien goux jiu-baang nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo zuotc ninh nyei nyungc, mbuo zuotc ninh nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux nyungc zeiv, yaac longc ninh zunh kuv fienx liepc jiu-baang, longc ninh fiev Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor zuotc, weic zuqc ninh yaac zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, siouc kouv weic kuv fienx se siouc kouv weic jiu-baang. Siouc kouv weic kuv fienx se maaih hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang. Ninh aengx borqv jienv gorngv hnangv nor, Maaih haaix dauh mau, yie yaac haiz caux jienv mau aqv. Maaih haaix dauh zuqc nduov baamz zuiz, yie yaac haiz hnyouv mun hnyouv nzauh. Naaiv se zoux fin-saeng nyei hnyouv. Naaiv se zoux fin-saeng fai goux jiu-baang nyei hnyouv. Baulo hnyouv mau hnyouv nzauh taux dongh mienh zuqc nduov fai jiu-baang doic leih go Tin-Hungh, jiu-baang doic tuix bouc, ninh yaac nzauh. Jiu-baang doic haaix dauh mau njiec, ninh yaac hnamv korv-lienh yaac caux jienv wuov deix nzauh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun meih zoux fin-saeng goux jiu-baang, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx meih zuotc Baulo nyei nyungc, zuotc Ging-Sou nyei naaiv deix waac, siouc kouv weic Ziouv nyei jiu-baang, weic Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh dorh meih sienx Yesu daaih, liuz benx meih ganh nduqc dauh hnangv yiem meih nyei hmuangv doic, oix zuqc buangh kouv naanc weic kuv fienx, weic meih sienx Yesu nor, tov Ziouv orn hnyouv oc. Bun Tin-Hungh tengx meih. Tin-Hungh maiv guangc meih. Tin-Hungh ginv meih, longc meih. Liuz meih oix benx njang fai ziux njang yiem meih nyei hmuangv doic, yiem meih nyei laangz, yiem meih nyei deic-bung, yiem meih yiem nyei dorngx. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo buatc taux nyungc zeiv dongh mbuo hoqc hiuv oix zuqc hnangv nor siouc kouv weic kuv fienx. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, fai maaih buonc dorh jiu-baang benx ziv sic mienh fai ni, dongh mbuo hnamv longc jienv se jiu-baang mienh nyei lingh wuonh, dongh mbuo oix zuqc guaax hnyouv, oix zuqc hnoi-hnoi guaax hnyouv taux hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix zien leiz bun mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Se gorngv mbuo benx zien Giduc mienh, zuqc mienh funx benx mienh hngongx mienh weic mbuo sienx Yesu nor, mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic. Sueih ninh mbuo funx, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. A'hneiv benx mienh hngongx mienh weic Ziouv Yesu. A'hneiv siouc kouv weic kuv fienx. A'hneiv zoux gong kouv weic kuv fienx. A'hneiv siouc kouv weic jiu-baang. A'hneiv guaax hnyouv weic jiu-baang. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo a'hneiv duqv maaih buonc siouc kouv. Taux setv mueiz Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix bun ningv bun zingh nyeic ceix fuqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun Tin-Hungh ganh orn hnyouv liuz ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz. Mv dungx tuix bouc se gorngv mbuo siouc kouv, maiv dungx tuix bouc se gorngv mbuo buangh zuqc ga'naanh, buangh zuqc kouv weic sienx Yesu. Taux setv mueiz Tin-Hungh ganh oix tengx yaac korv-lienh mbuo. Mbuo yiem nyei ziangh hoc fai mbuo buangh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maaih za'eix bun mbuo siec duqv cuotv orqc. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv mv dungx tuix bouc. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh oix loc buangh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo buangh zuqc seix njiec ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac, bun mbuo nanv wuonv Ziouv laengz nyei waac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou, Ziouv duqv fiev jienv bun Baulo fiev daaih taux ninh hnangv haaix nor siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, donv yie mbuo nyei hnyouv, donv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hiuv gorngv dongh yie mbuo buangh nyei siouc kouv se diqv dienv deix baav hnangv, weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv nyei jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv orn hnyouv mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun meih nyei Singx Lingh dengv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo maaih qaqv henv faaux hingh jiex dongh ninh mbuo buangh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic zuqc meih laengz waac za'gengh zien. Tov Ziouv orn hnyouv mouz laanh mienh, maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh laengz oix caux ninh mbuo yiem. Orn hnyouv mouz laanh mienh dongh zoux Ziouv nyei gong, bun ninh mbuo za'gengh benx dongh Ziouv a'hneiv nyei gong-zoh fai fin-saeng fai zoux Giduc mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.